Pertandingan Oreno versus Gerard. Ya, Oreno berada di posisi menang, sementara Gerard terjebak di pitingan Oreno. Ya, apakah pertarungan ini akan imbang? Ya, ternyata Gerard membalasnya. Apakah Gerard bendera putih, ekor dan mengibas-ngibaskan? Bodoh kali pun kau, Gerard. Kau pun Oreno, entah cemana pun ini ya. Nih. Ayo gelut lagi kita. Udah dibilangin udah. Gak mau aku. Harus imbang.